Three important things wey e good make you know about diabetes. So many people dey spread lie lie about diabetes today, but e get three important truths wey e good make you know. E get some people wey go talk say diabetes na person wey be say e just dey enjoy himself, dey eat good food, na once you go get diabetes. E get one video wey I see, person talk say because say person dey enjoy himself, e dey eat food, say diabetes dey wait for you. Diabetes na big man sickness. That one na lie. Diabetes no be big man sickness. Even poor person fit get diabetes. No be only food go fit cause diabetes for person. In fact, e get some kind things wey person papa fit get and im mama fit get wey fit make that person go get diabetes. So some of the things wey fit cause diabetes na inheritance. If person papa and mama get diabetes, e get higher risk say im sef go get diabetes. If person get twin, a twin brother or a twin sister or a normal sibling get diabetes, e get that same risk, increased risk say im sef fit get diabetes. So no be only food go say e go cause diabetes, this one go cause. In fact, the amount of percentage wey be say food fit take cause diabetes sef dey very low compared to genetic and other factors. So that one na one lie people dey spread, say na rich man sickness be diabetes. Poor man too fit get diabetes. Yes, if e dey run for a family, if your environment favour am, you go fit go get diabetes. That one na one important truth wey you need to know, say no be big man sickness be diabetes. E dey affect both big man and poor man. Diabetes na bad sickness. E bad well well. After I finish this video and I post am, you go see say some people go come say, "Come to Baba Ayagbaya. Baba Ayagbaya medicine. Once you take am, diabetes don go for life." My brother, that one na very big lie. The second truth wey you need to know be say once person don get diabetes, e don get diabetes. Diabetes no get medicine wey you go talk say e just cure the thing dey go. The person no get am again. Who get diabetes no get again. Na lie be that. Na very big lie. Once person don get diabetes, e fit manage the illness. E fit manage am, dey go hospital, dey take drug. You sef, when you see am for road, no go know say e get diabetes. When e dey waka, you no go know say e get diabetes because e dey manage the sickness well. But person wey talk say, "Abeg, I no care, the sickness never dey show me sign," na so e dey do e things dey go. That one, na diabetes go show pepper well well. So e good make we know say diabetes no get permanent cure, say this one don cure am permanently, na lie. Na manage, person go dey manage am using drugs. Once person dey take those drugs and e dey regulate e diet, wetin e dey chop, the person go fit live like normal person. Another important thing wey e good make we know about diabetes be say e good to dey check your sugar level. To check sugar level no cost at all. You fit buy the small machine for house to dey check am, or you fit go hospital go dey check am. With 400 naira or 500 naira maximum for hospital, they go check am for you. So you go check your sugar level. If you see say your sugar level don high reach small amount wey be say every time you dey check, e dey 1% wey be say don dey near person wey get diabetes. Oyibo man dey call that one impaired glucose tolerance. Once person see say e own don dey reach like that, sugar level don dey reach like that, you go meet the doctor. The doctor will advise am on the diet wey e go dey take. With that one, e go fit regulate the body system. Diabetes no go come. You get now? So e good make we dey check. 500 naira, you fit use 500 naira take go check. You fit use 400 naira take go check. So instead of you to just dey house say, "Oh, I no fit get am. This one no fit happen to us. It's against the will of God for me." My brother and sister, just try. 500, 400, go hospital, check your sugar level. E go help you well well to know where you dey. Because if you know say you get diabetes early, e go dey easy to manage and you go fit dey live normal like a normal person. But person wey no manage the diabetes well, the truth na say diabetes na bad sickness if e no dey well managed. E worse pass HIV and e dey kill millions of people every year. So e dey very important say you check o, check for your diabetes status, check whether you get diabetes. If you get am, meet specialist doctor. No go meet person wey be say e just newly start chemist, e no know why e go give you this drug or no go give you this drug. You get? Every drug wey specialist go give you either get advantage why e go give you, or the one wey no give you, e know why e no go give you. Many drugs na dey for diabetes, so you must know which one you go carry. And na specialist, doctor wey dey train for that aspect, na go tell you say, see the one wey go fit you as your body take be and as your system be. So my brothers and sisters, diabetes no be the end of the world. No go meet people wey no know things about medicine. Meet people wey know things about medicine. Make dem give you good drugs, good advice with regard wetin you go dey eat and how you go dey eat am. With that, diabetes go be problem wey you go fit solve and live with. You go manage am well without getting too much complications. Thank you very much for listening to this my video. Our video dey dey sweet like this o. Make you follow, like, for you to dey see many other videos like this. I remain the Pidgin Doctor. We meet again next time. Thank you.